في لا بلانيت مارس ولاش لي زيليكسيون وهذا كاين اوبجيكتيف صافي دير ماي لازم ننظم يما نك أتى هذا عاوزه l'organisation c'est le nerf de la guerre mais idéalement l'organiser jamais trop pénétrer في شيء صباح في اللي إلا نخلي نبداو كانوا باسي في شيء on a exprimé notre solidarité بلا المزيان Pourquoi pas construire une dynamique de Sahel pour commencer? Mais après لازم نبداو لا باز. أكما تحبي مش كنا فما كاري لا سمان. شكيت تسودني تبتفليقة ذكر غير قرن بس كنا ميعقل ده هذاك كل يوم يفدر في ساعة مهو أنت مكان مهو أني صوتين مطبوطين في الليل مهو أني تولى الأخبارات إلى البوليس أنسيت سويت لازمتنا نقي على باز. فنمر. Merci camarade Lias. Donc bon. Il y a des avis, on est dans la caravane, on va ramener le Haïda de toute vérité. Donc demain, pour la journée de demain, on retient la proposition des camarades. Dans son village, il informe les citoyens, le Djiranis, Imdoukalis, le familias, Belli à partir de Rabat, Sitin Da. Donc, on va faire un premier test. On va faire un premier test. Dinazar. La gradation micro est celle. Dinazar, je connais les journées d'Aïssa. Je vais vous voir. Dinazar, je vais mobiliser les khatés. Donc demain, c'est un test. Dinazar, mettre ça en capacité de mobilisation. Parce que la micro est celle. Je peux tenir le micro pendant 2 heures et faire mon speech à la messe. Donc, demain, Inch'Allah, comme ça, le village, les citoyens, Dili, ainsi un grand site, Inch'Allah, de la place Katia Bengana. Maintenant, réussi. C'est bon, Maoulesh, on va passer à l'idée des caravanes. Dynamique qui durera un peu partout dans les villages. 2, je parle protéger, la PC, la mairie, la DER. On protège personne. C'est une révolution. Des fois, il y a des risques à prendre, on les prend. يخدم دمور لا بيسيغ لا دايره دين ضمني ما نسنقاسي ماشي ندي دو وايت دي جوج تخلات وايت دي خبط وايت نو ديجا جالسين دين لا بيسينا لا دايره دي تكن on les soutient d'accord tout la mala دايلان un citoyen arrêté par les services de sécurité il a un collectif d'avocats de Gaïs on va les alerter. Mais l'affaire est bien كيف on va faire le syndicat داخل les APCNA داخل la daïra ça ne marche pas. كيف ندير قادرم إمنيت ندير سي الصباح نهضر ندير لا ريزونس واش يتموك وهذاك بيغاونني باللي يموك سي ان اكزومبل خدمت في بارطاجيت شي عامي ثوذرين اثنين الا كيخدمن ولا نوني يثوذرين لي كومين لي دايره هذه ربي يخفي وذرار الا قصد نبين قايد صلاح الى عيسابا ابن صلاح بدوي مالاش حسن باللي تصح ديفيزين الباب نكني ناس نبينين باللي اخلانا يا راون ديفيزيون ما تسعيت العسكر ارواح فرقه ديت كلها خمس عسكري اكرون تمرتي تخدمتي فهمت الى قمه قمام البحر ماش خاكنا البحر الى اجيتي بارتو سي كوم سا كيل فو يتر الجيري ان كاين لا قمه الشعب ما تبغى نخمم الحاجه بغي غير ندير بارطاجي اغرتي دوكا النون الى عروش اثنين يتودرين اثنين الى شاك سوار بارتو الجيري يشعل شماع يتسع يتنبيني كيتصالح هذاك قرن كذا قسم هذاك اللي رزقنا ولا عجمت ليه الضرر استغفر الله الى قاست تبينن باللي الشعب هذا كيتوكل تحيد ديفيزي الشعب هذا نتاع بوطا ديثيرون الشعب غرس الجيري يفو با ينهضر داير يا رانا غنتنا ما شوف لي يجي كينا يروح يتشالي غساز انا ماذا وهران وانا كان امس وهران كردين عيط ندين نكذي عيط هذا قال دا عيط ندين قالت بو عيط سيدي عيط ندين الى كيعلم قالت صلاح لا الجيري تكرد مرة ولا البيت ولا الشاه يعطيكم صحة
صحيتو بون نزول في الاول مره mes amis mes frères il faut avoir des esprits critiques mais il faut critiquer les idées mais pas les personnes عميك تولي ماشي تناغي يتناغم الهضره يهضرون يواشو ذي وطن المقصود النخ المقصود النخ سي sauver l'avenir de nos enfants تريد يدفوخ الواحد مسيو تيجي لي كريم نولاي نورمالمون غادي لي تريد نفوق لا ريونيون مي غاس ساعه اون اسومبلي مجموع الشعب النخ نوقس نجمع الواحد السنديكا النخ سنافا نهضر سور لي بريباراسيون دي زيليكسيون الواحد عيط على المد لي ريكيزيسيون اي بغان يفهم يخدم تورين كني on a décidé le SNAPA la fédération de la wilaya de Bijaya de ne pas participer aux élections et on ne va pas participer aux élections plus les réquisitions نكون خدمن دي ميناس دايور يواد غير غرانا نوب نويا الدين نهضر دي السن لم يخدمن الناس المير دي خدمن بالسيف دونك بيانتو دي نروح صربي ان شاء الله حنا ميدين ذات الرجل الواحد المير اون يورا با دي زيليكسيون اسننا امسي المير ثاني لان لي فيرميتور دو لا دايره il faut même il n'y a pas que la daïra parce que le risque qu'il y a les boîtes ils les APC donc on doit fermer la daïra et la PC donc je veux vous dire c'est très important normalement c'est confirmé à partir le SNAPA il a appelé à une grève ça veut dire jusqu'à les élections à partir du 8 du 7 au 13 d'accord donc il faut que nous serons mobilisés et vigilants j'ai bien dit vigilants parce que il y aura des c'est pas moi il risque d'acheter يقدرنا نرفض توفيق يواشوا على السنديكا على جال الموفمون على جال مي لازم ينالي فوس ان يزيان هذه غولي فسوس فيه ممكن تناغيث ماشي التناغيث يتناغن بيصربي ان شاء الله التناغن على الجال تمر في النص صحيتو ميرسي دونك اين هضر بين على لي زيليكسيون يمكن تهضر السيد la préparation, ils veulent utiliser les fonctionnaires, la fonction publique. Donc le meilleur remède pour les protéger, c'est les sittings sur les lieux. La daïra et la mairie. Bon, peut-être regarder واحد زي تبواطين غير شي يعني خدام يشوفوني برا كاش نقيمين سور لي ليو اون سيركلي سي دو سيتينغ اون سيركلي واحد الميري ميم لي بيرو دو فوت يزمل لحالنا وين دقيت باسكو يبارك صافي واحد دو سيمين سا ils ont véhiculé des boîtes les urnes les semi-remorques à 4h du matin au Tndida la terre دقيت avec des semi-remorques chez Anadine la direction des transports la direction des transports fin de réquisition et les transporteurs publics et les semi-remorques ils ont traversé Tichy أوقاس سوق الاثنين من البود رقينا رقل c'est des semi-remorques escortés sans gendarmerie qui يتصلون عليه à 4h du matin donc ils vont tenir un officiellement Niland, mais ils vont cibler un îlet boitini, un site fort. Donc c'est une façon de protéger les fonctionnaires, du mal. Mais ils sont affectés à prendre les boîtes et les bureaux de vote, mais qui est le lieu un îlet fort boité. C'est un contraire, qui est mon avis, à partir de lundi, mardi, mercredi, jeudi, même vendredi. C'est-à-dire qu'il n'y aura rien du tout. Une paralysie totale. Même un soukes باللي كيبواطين بالك مرنا صافلنا سكنا على ما ديتا دخلنا مويان efficace pour nous avoir دين اللعيبه le lieu pour dénoncer ما الا سوق وين تقبل السمانه ونعلم باسكو زمرني خمر تو نوني تراسنا بحال اللي قال يزرع ils vont taper à toutes les portes ils vont taper à tous les moyens ils vont taper avec tout parce qu'ils sont rentrés dans la phase de panique. Ils sont rentrés dans la phase de panique. Et c'est mon idée.
باغي تعاود غيرت الانترفونسيون يثما اليوم داك اللي كاين كذا زاتي كيقارن كنيت ازكا نجمع au niveau de la commune au niveau de الدائره نو جو ريغريت يثما نسعى الفحولات يثذرين il faut le déplacer إذين سميت بدو تقالي الويس أنا ماذا تفرني تقدر تحسب أمبارا لان سي دو شومر باسكو تلقى شوف تقارن تنام فاشو تنام في الشومر تنام في المزيرية دونك يفول ديبلاسي لا تفهم سول التيران مالا الترديد هذا شو دويدا كيسعان صحاب نطبروسي سوكات كاتسيدرين هذا كان اسم شكل نو ارجل التيران دينا يدو في تزمون تنمير ماشي العاشو باغي بروبوزير نير بغاسنا انا غير خدام السنافاب دونك لي كومونو لا الدايره déjà vous avez un syndicat fort et vous avez un soutien de la population. الشعب اللي ونيتا الجوله الشعب اللي ونيتا الجوله je suis sûr اجي نهضر على vous avez tout le soutien de la population. N'ayez pas peur. C'est tout. Donc on va passer la parole à Elias. رابيد une information يا جماعه la marche لازم تنساوش داك يكفي نقدم داك الماء توفيق لي بوندرول مازال بديت نخدم يون سلاباش بزاف كيف ريزومي غندير نخدم بزاف لي مو دوردر هذا شنو دايرين لي libération de tous les détenus d'opinion et les détenus politiques système dégage ولاش لي زيليكسيون اسندوز الواحد مدنيه ماشي عسكريه وهنا في الخميس زاد الى مارش كي ريزيم ان بو سي كونسونسيوال هكا ديجا يكفينا التوفيق نزبريد نرنو اشتيتون يدخل لابيل اي لي زارتيست وقاس ولا كيسني كتب الديسين يغضب يد الناس ديت المعاون ديال الناس لا بانتور تو سكي دي نخدم لاسومبلي هذاك كوم دابيتود ديت نتملاقى ما ويدين ندو نخدم لا سونسيبيليزاسيون يا با دو بروبليم غدوه دي نظر مي لا غير غدوه لازم لها فين يكتب لي بوندرول Ça veut dire dans l'ambiance, là, chez ça fait plaisir. Mais là, ça me l'arrive toujours, ça m'a pas le centre culturel. Mais ça me l'arrive toujours, c'est comme ça. Est-ce qu'il y a d'autres citoyens qui veulent intervenir? Est-ce qu'il y a d'autres citoyens qui veulent prendre la parole? Est-ce qu'on peut entendre d'autres citoyens? Donc la marche est maintenue pour le samedi à 10h. Grève générale, les commerçants d'arrêt. Oui, on a sensibilisé les commerçants, ils ferment de 10h à midi. غدوة إلا الباد سونتر كولتورال في تسعة دونك نبغى ديال في تسعة دونك غدوة إن شاء الله في الرابعة رونديفو دومان à 16h. يعطيكم صحة. ميرسي. سعيد.